Da'yietv Saa^mu^en 415 pin, yiem naaiv ga'ndiev oc naaiv. Ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev diqv dien hnangv. Nzaangc jieqv. Yo^naa^taan caux Ndaawitv laengz jiex ngaengc waac. 18 zaang da'yietv yiemc. Ndaawitv caux Saulo gorngv liuz waac, Yo^naa^taan za'gengh hnamv haic Ndaawitv, zungv hnamv ndongc hnamv ninh ganh nyei maengc. Da'nyeic yiemc. Wuov hnoi Saulo liouh jienv Ndaawitv caux ninh yiem, maiv bun nzuonx ninh nyei die nyei biauv. Da'faam yiemc. Yo^naa^taan ziouc caux Ndaawitv laengz jiex ngaengc waac, weic zuqc ninh hnamv Ndaawitv ndongc hnamv ninh ganh nyei maengc. Da'feix yiemc. Yo^naa^taan ziouc jaiv ninh nyei lui ndaauv caux mborqv jaax nyei lui liemh ninh nyei nzuqc ndaauv. Caux juang-zinx caux houh hlaang bun Ndaawitv. Da'hmz yiemc. Maiv gunv Saulo paaiv Ndaawitv mingh zoux haaix nyungc, Ndaawitv yaac zoux duqv cuotv nyei. Saulo ziouc orn Ndaawitv zoux jun-baeng nyei bieiv hnangv naaiv zoux zuangx baeqc fingx caux Saulo nyei jien yietc zungv a'hneiv nyei. Nzaangc jieqv. Saulo mueic jieqv Ndaawitv. Da'luoqc yiemc. Ndaawitv daix liuz wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh caux jienv zuangx mienh nzuonx wuov zanc, maaih deix m'sieqv dorn yiem I^saa^laa^en nyei zuangx zingh cuotv daaih cangx heix, baaux jienv nzung daaih zipv Saulo Hungh. Ninh mbuo njien-youh nyei baaux nzung mborqv lorh mborqv nzox yaac patv daanh baah. Da'cietv yiemc. Wuov deix m'sieqv dorn yietc binc cangx heix yietc binc baaux nzung dau jaax gorngv, Saulo daix mienh benx cin-cin, Ndaawitv daix mienh benx waanc-waanc. Da'betv yiemc. Saulo za'gengh qiex jiez haic. Naaiv deix waac maiv horpc ninh nyei hnyouv. Ninh gorngv ninh mbuo ceng Ndaawitv daix mienh benx waanc-waanc, mv baac ninh mbuo gorngv yie daix mienh benx cin-cin hnangv. Cuotv liuz guoqv zaangc, Ndaawitv aengx haih duqv haaix nyungc? Da'juov yiemc. Yiem wuov hnoi daaih Saulo bungx m'zing mangc jienv Ndaawitv. Da'ziepc yiemc. Da'nyeic hnoi maaih dauh orqv nyei mienv yiem Tin-Hungh daaih morh Saulo. Saulo yiem ganh nyei biauv qaqv gorngv maiv nzang nyei waac. Ndaawitv hnangv yietc gau patv daanh baah bun Saulo muangx. Saulo nyei buoz nanv jienv cang. Saulo ziouc biu cang mingh. Ninh yiem hnyouv hnamv, Yie oix nzopv Ndaawitv bangc njongc ding jienv, mv baac ih nzunc Ndaawitv zungv simv ndutv mi'aqv. Saulo ziouc gamh nziex Ndaawitv, weic zuqc Ziouv caux Ndaawitv yiem, mv baac leih nqoi Saulo mi'aqv. Hnangv naaic, Saulo heuc Suiv, Ndaawitv mingh leih nqoi ninh yaac orn ninh gunv 1000 dauh baeng. Ndaawitv dorh baeng bieqc cuotv cuotv nyei mborqv jaax. Maiv gunv Ndaawitv zoux haaix nyungc, ninh yaac zoux duqv cuotv nyei, weic zuqc Ziouv caux ninh yiem. Saulo buatc Ndaawitv zoux duqv cuotv nyungc-nyungc, ninh ziouc gamh nziex haic Ndaawitv. Mv baac I^saa^laa^en nyei zuangx mienh caux Yu^ndaa Mienh hnamv Ndaawitv, weic zuqc Ndaawitv zanc-zanc dorh ninh mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv. Saulo gorngv mbuox Ndaawitv, Naaiv se yie nyei sieqv-hlo, mbuox heuc Me^lapv. Yie oix bun meih longc zoux auv. Meih kungx oix zuqc weic yie zoux daamv hlo tengx Ziouv mborqv jaax, weic zuqc Saulo yiem hnyouv hnamv, Yie maiv longc yie nyei buoz hoic ninh. Yie bun Fi^li^saa^die Mienh hoic ninh hnangv. Ndaawitv dau Saulo yiem I^saa^laa^en Guoqv, Yie dongh haaix dauh? Yie nyei cien-ceqv fai yie nyei die nyei douh zong yaac dongh haaix dauh? Yie fungc haih puix duqv zoux hungh diex nyei sieqv laangz? Nqa'haav taux ziangh hoc bungx Saulo nyei sieqv, Me^lapv, jiu bun Ndaawitv, mv baac Saulo bungx bun Aa^li^en Mienh. Me^ho^laa, longc zoux auv mi'aqv. 20. Saulo nyei ganh dauh sieqv, Mitv^kan, hnamv Ndaawitv. Maaih mienh mingh mbuox Saulo, Saulo yaac horpc hnyouv nyei. 21. Saulo yiem hnyouv hnamv, Yie bungx yie nyei sieqv bun ninh weic bun yie nyei sieqv hnangv hlaang hlopv jienv ninh Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz ziouc haih hoic ninh aqv. Hnangv naaic, Saulo ziouc gorngv da'nyeic nzunc mbuox Ndaawitv, Meih oix zuqc zoux yie nyei sieqv-laangh. 22. Saulo gorngv mbuox ninh nyei bou, Oix zuqc bingx jienv gorngv mbuox Ndaawitv Hungh Diex a'hneiv haic meih hungh diex nyei yietc zungv bou yaac hnamv meih hnangv naaic. Meih gunv zoux hungh diex nyei sieqv-laangh aqv. 23. Saulo nyei bou ziouc zorqv naaiv deix waac gorngv mbuox Ndaawitv. Muangx. Mv baac Ndaawitv gorngv, Meih mbuo laaix laaic zoux hungh diex nyei sieqv-laangh se faix-fiuv nyei sic fai? Yie benx mienh jomc mienh, maiv maaih haaix nyungc mengh dauh, mengh hoc nyei mienh. 24. Saulo nyei bou mbuox Saulo, Ndaawitv hnangv naaiv gorngv. 25. Saulo gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo gunv hnangv naaiv gorngv mbuox Ndaawitv, Hungh diex maiv longc haaix nyungc leiz zinh, kungx oix longc Fi^li^saa^die Mienh nyei 100 norm jaiv-zueiv ndopv weic jaauv siouh bun hungh diex nyei win-wangv. Saulo daav za'eix bun Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz daix Ndaawitv. 26. Wuov deix bou ziouc gorngv naaiv deix waac bun Ndaawitv muangx. Ndaawitv ziouc buangv hnyouv zoux hungh diex nyei sieqv-laangh dingc ziangx nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. 27. Ndaawitv caux gan ninh nyei mienh mingh daix 200 dauh Fi^li^saa^die Mienh. Ndaawitv ziouc dorh wuov deix mienh nyei yietc zungv zueiv ndopv daaih zorqv buangv soux mouc bun hungh diex, weic bun ninh duqv zoux hungh diex nyei sieqv laangh. Saulo ziouc zorqv ninh nyei sieqv, Mitv^kan, bungx bun Ndaawitv longc zoux auv. 28. Saulo mangc yaac hiuv duqv Ziouv caux Ndaawitv yiem Saulo nyei sieqv, Mitv^kan, yaac hnamv Ndaawitv. 29. Saulo ziouc gauh fatv gamh nziex Ndaawitv. Hnangv naaic, Saulo zanc-zanc zoux Ndaawitv nyei win-wangv. 30. Fi^li^saa^die Mienh nyei baeng-bieiv zanc-zanc cuotv daaih mborqv jaax. Maiv gunv ninh mbuo cuotv daaih mbu'ziex nzunc, Ndaawitv mborqv hingh gauh camv Saulo nyei zuangx baeng-bieiv. Ndaawitv ziouc duqv mengh dauh hlo haic. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ nongc mbuo nyei qaqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.